Assalamualaikum. Jangan lupa ya di-like, comment, and subscribe channelnya Raden Al ya. Karena subscribe itu gratis, nggak boleh pelit-pelit ya. Oke, dadah. Thank you. Halo guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Raden Al ya. Makasih. Oke guys, jangan lupa saksikan video selanjutnya hanya di Raden Al Channel.